صلى الله عليه وسلم، أهل بيته الكرام، والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، جميع الأولياء والشهداء والصالحين، جميع العلماء العاملين، الفقهاء والمحدثين، والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين والأولياء أجمعين، خصوصا إلى أرواح سيدنا الحسن البصري وجنيد البغدادي، الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، الشيخ محمد رشاد بن عبد الله الكلمفي البنجري، الشيخ كشف أنور بن حاج إسماعيل البنجري، شيخنا العارفين الشيخ محمد زين بن عبد الغني مصنف هذا الكتاب، أن الله تغشاهم برحمة المغفرة، يعلي درجات في الجنة، ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وبنية أن الله يرزقنا وأهل أجمعين توبة المغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة عند الموت في خير في العافية. وعلى هذه النيات وعلى صفو صلاة حضرة النبي وأهل بيته الكرام، الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان شفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Puji dan syukur kita ucapkan ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kembali di malam hari ini kita diberinya taufik dan hidayah sehingga kita dapat menunaikan kewajibannya, yang mudah-mudahan dengan kasih sayangnya Allah Ta'ala selalu menguatkan iman dan takwa kita, memanjangkan umur kita sehat afiat dalam taat ibadat, kita diselamatkannya dunia akhirat. Mudah-mudahan kita semua diampuni semua dosa zahir dan batin, diisinya di hati kita sifat-sifat yang terpuji dan dibersihkannya daripada sifat yang tercela. Mudah-mudahan kita semua husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat kerabat dan umatnya dahulu, sekarang hingga akhir zaman. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين آمين. Pasal anjuran dan keutamaan berzikir. قال الله تعالى, Allah Ta'ala berfirman, "ولذكر الله أكبر." ولذكر الله, zikir ingat kepada Allah itulah yang maha besar. Artinya, selain zikir kepada Allah, kecil. Ya kan? Nah, jadi ingat kepada Allah Ta'ala inilah yang menjadiakan kita ini semuaan bahagia dan nyaman, karena itulah nang lebih besar dan lebih utama. Makanya kita disuruh ingat zikir. وقال تعالى، "فاذكروني," ingatlah kalian kepadaku, "أذكركم," niscaya aku ingat juga kepada kalian. Wan, ini pulanglah ayatnya ini. Amun kita handak diingat Allah, kita badahulu ingat lawan sidin. Atau ada tafsir yang lain, "فاذكروني," sebutlah namaku, "أذكركم," niscaya kusebut nama kalian. Wah, ini ya jadi mulia nih. Ya kan? Karena mereka sering menyebut, menzikir, mengingat nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi di Al-Quran itulah kada terhitung lagi nang menyuruh kita ini disuruh ingat kepada Allah. Bahkan kita sembahyang sekalipun ternyata disuruh tujuannya untuk ingat. Ya kan? "أقم الصلاة لذكري." Dirikanlah salat tujuannya supaya ingat kepadaku, jar Tuhan. Han, jadi zikir ni penting banar, dasar bujur pian. Ya kan? Selama orang masih ingat lawan Allah Ta'ala, pasti di hatinya diselimuti kebahagiaan dan ketenangan. "ألا بذكر الله تطمئن القلوب." Kenapa jadi orang rancak sedih? Karena lupa. Kenapa orang rancak sengsara di hati? Karena lupa. Kenapa di hati rancak pusang? Sebabnya lupa. Nah, itu pang. Kita nih, kada urang kada, kenapa rancak gelisah? Lupa jawabannya. Ya, kada ingat. Kan ini kita nih lah, ini cambuk lawan kita masing-masing nih lah. Seberapa ingat kita kepada Allah, seitulah Allah ingat lawan kita. Amun dibalik ayat ini nah lah, atau mafhum mukhalafahnya, amun kita lupa lawan Allah, berarti Allah lupa jua lawan kita. Nah, mun Allah lupa lawan kita, kaya apa lah? Dilupakan oleh Allah Ta'ala. Nah, makanya orang-orang yang berthariqah itu biasanya talqin zikir dulu. Nang talqin zikir ini diawali oleh Rasulullah dengan Sayyidina Ali. Ya kan? Nabi mendiktikan kepada Sayyidina Ali, jar Nabi, iringi aku, jar Nabi, tiga kali berzikir. Lah, ujar Nabi, ya kan, kepada Sayyidina Ali, "Afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Hanyar Sayyidina Ali tiga kali nang kaya itu. Kan itu talqin zikir nang pertama nang dicontohkan Nabi kepada Sayyidina Ali. Lalu turun Sayyidina Ali kepada Hasan dan Husin. Hasan Husin kepada anak-anak sidin, kepada di antaranya Sayyidina Husin kepada Ali Zainal Abidin. Turun pulang, turun sampai menjadi thariqah, menjadi, ya kan, tarikat ya kita. Ya kan? Turun sampai kepada Syekh Abdul Qadir Jailani menjadi tarikat Qadiriyah ngarannya. Ya kan? Turun kepada Ibrahim, lah, kepada Syekh, ada di lah. Nah, maka menjadi tarikat sidin jua. Turun kepada Syekh Saman Al-Madani menjadi tarikat Samaniyah dan lain sebagainya. Nah, itu zikirnya pada sumbernya di situ tuh semua tuh. Ya kan, tentang bilangan itu tergantung kena murabbi mursyidnya itu disuruh dan diizini oleh Rasulullah berapa bilangannya. Nah, itu langsung tuh lah zo berhadapan, bertemu dengan Rasulullah. Nah, itu panduan muntungnya dulu. Inya dasar dari lisan itulah, lalu kena nyetrum ke hati, dan hati bagamatan, mudahan kita kada lupa dengan Allah. Dari muntung jua. Ya, jar abah guru, uyuh dulu muntung di sidin. Uyuh jua dulu muntung berzikir ni nah. Ya kan? Nah, lalu kena misra di hati sehingga muntung kada bapandir lagi, tinggal hati aja lagi. Oh, nang kaya itu dah. Tarbiyah urang, riyadhah urang, nang kaya itu. Nah, dah. Nah, di sinilah, ya kan, orang nang berzikir sudah dalam hati itu dalam amalan tafakur sudah. Ya kan? Dia mentafakuri daripada penciptaan Allah, dari tubuhnya dulu dipikirakannya. Ya kan? Hebatnya Allah Ta'ala inilah menciptakan mataku, ya kan, lebih hebat daripada kamera nang sehebat apapun ciptaan manusia. Misal kalau ciptaan manusia nang paling hebat itu, ya kan, napa misalnya, Nikon apa tuh? Macam-macam itulah kamera itu, Canon misalnya. Nah, itu kada seapa-apanya presentasinya lawan mata kita ini aja nah. Kalau kamera itu perlu, ya kan, anu, keseimbangan zoom harus pas, ya kan, zoomnya. Amun kada pas, kabur. Tapi amun mata kita adalah picikan zoomnya. Langsung cut, cut, cut. Maka sekian detik, min ya lah, sekian sekonnya ada sampai detik, langsung spesial, cut, langsung sejauh itu saya tuju zoomnya. Kan luar biasa. Kada kawa menyaingi mata kita nih, biar. Han, itu hanya mata. Belum lagi memikirakan hebatnya Allah Ta'ala mendengarkan telinga. Ya kan? Napa nang masuk di telinga ini nah? Kada ada bendanya, tapi ada suara. Nyetrum telinga nih ke otak, ya lah. Nah, otak nah mencerna, oh, ini nang didengar A, B, C, D, oh. Nah, otak mengirim nah ke akal, lalu paham, oh, ini nang dipandir, oh, ini nang disuaraakan. Kan hebatnya tuh. Ayo, pian. Dari dalam penciptaan diri kita ini aja sudah padahal menjadikan kita ini ingat kepada Allah. Ya kan? Makanya dalam ayat itu dipadahakan wa fi anfusikum, dalam diri kita nih aja nah. ya kan? Bisalah kita zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah nih sebabnya nih, nah, kita disuruh ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada lain adalah tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, "Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan." Ingatlah kalian kepada Tuhanmu dalam diri kalian sendiri, tadarru'an, karena mengharap, wa khifatan, karena takut. Kan? Jadi ada harap dan takut, ada roja dan khauf dalam zikir tersebut. Roja terhadap surga Allah dan pahalanya, khauf terhadap azab dan nerakanya. Jadi seimbang tuh. Khauf itu nang kaya rem, roja itu nang kaya gas. Jadi kadang-kadang digas, kadang-kadang direm. Ya Allah, amun gas terus kada sing rem-reman. Kalau tadahulu sampai ke rumah sakit bener ya. Encak udah sampai ya, sampai ke rumah sakit. Ih, kalau rem terus jua kada jalan-jalan. Nah, ini ada keseimbangan. Ada roja dan ada khauf dalam zikir tadi, ya kan? Wa dunal jahri, jangan terlalu nyaring, minal qauli, ketika menyebutnya tadi. Mun kanyaringan uyuh kena. Ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Paling 100 tuh, 1000 taliur. Ya toh. Nah, makanya di sini di antara tarikat, ini tarikat jua lah. Lahnya kita ini ahli sunnah itu ada tariqah ngarannya. Bahasa kita tariqah tuh cara. Ya Allah, bertarikat ya. Mun kelompok sebelah tuh mengadakan bid'ah aja, Nabi kada bertarikat ya. Nah, Nabi itu langsung Jibril mentarikat, ya kan? Kada ada nama pang, cuma halnya kayak itu. Nama tarbiyahnya itu nah. Han, dalam di golongan sufi itu namanya tarikat. Tarikat itu cara, ya kan? Atau jalan. Nah, bertarikat artinya bicara. Nah, di antara caranya, ya ada ulama gurunya nang melajari zikir napas, ya kalau lah. Nah, jadi kita perlu juga belajar zikir napas tuh nah. Bagamatan kita lah, yaitu apabila kita bernapas, ya kan, masuk hu, hu, keluar Allah, ya kan? Kita ini pasti kada lepas dari bernapas, antara menarik napas dan menghembuskannya, tarik napas, menghembuskannya, ya kan? Nah, di situlah ada ulama tarikat melajari zikir napas, di antaranya nang kaya itu. Ketika kita menarik napas, masuk hu, hembuskan Allah, hu, Allah, hu, Allah. Tapi kada kaya itu jua pang lah babunyi kaya itu. Inya dalam di dalamnya lah gitu. Ya kan? Ayo dalam kesendirian kita tuh nah. Isi nang kaya itu pian. Wah, rami. Makanya di antara ulama tuh ada nang diselingi dengan, ya kan, berokok, ya kan, sidin. Pakai sisa, apa? Sisa apa ngaran itu? Sisa apa tuh? Mau kayak Haji Guru Udin tuh dah. Apa tuh? Nang betali, nang beselang tuh nah. Nah, itu di antaranya tarikatnya tuh kayak itu. Ya, jar Guru Sekumpul bahari lah, sambung puting jar. Wah, sambung puting sidin. Ya kan, tuh di antara tariqah awalnya tuh itu pang merasaakan nang masuk lawan nang keluar. Tapi itu beguru lah. Kada beguru, ya habis duit jua pang. Habis duit. Iya kan? Itu di antaranya tuh lah. Inya ada aja nang membolehkan, ya kan? Ya ada gurunya pulang, silakan, ya kan? Nah, itu zikir napas tadi, keluar masuk, ya kan? Supaya jangan uyuh nih jar sidin. Bil ghudwi, di pagi hari, wal asali, dan sore, wala takun, janganlah kalian, minal ghafilin, ini dari orang-orang yang lupa. Kan kada dibulihakan kita ni lupa padahal lah. Lupa. Lupa tuh kada ingat ya lah. Kada ingat tuh sama lah lawan orang kada bisa tuh. Orang kada bisa menjawab misalnya ulangan tuh gara-gara lupa aja tuh lah. Akhirnya nilainya rendah. Akhirnya kada naik. Nah, artinya gara-gara lupa. Nah, orang pintar tuh nah, itu gara-gara ingat tuh. Ya Allah, nah, lalu nilainya bagus, lalu ranking, nah, itu gara-gara ingat ya tuh. Nah, jadi artinya ingat ini luar biasa. Nah, ingat nih nah. Nah, ini. Jadi Allah Ta'ala melalui ayat-ayatnya menyuruh kita untuk selalu ingat kepada Sidin, ingat kepada Allah Subhanahu, karena faedah dan manfaatnya banyak banar lawan kita, dengan ketentraman hati kita, kesenangan daripada dunia akhirat kita berkat ingat. Jadilah semua ibadah itu nah ujung-ujungnya tuh menyuruh ingat, pian. Ya Allah, ayo napa aja nah sembahyang tadi supaya apa? Supaya ingat. Ya kan? Nah, ini para puasa kita nah. Puasa nih itu menyuruh kita pun juga ingat lawan Allah Ta'ala. Ketika puasa kita taat nih nah, kada hakun makan dan minum tuh kenapa tuh? Ingat perintah Allah. Ya Allah, ikam jangan makan pagi hari, jangan minum pagi hari. Karena hasilnya dari puasa tadi untuk diri kita jua kebersihan jasmani dan rohani kita. Jasmani kita berkat puasa ya kan hilang penyakit. Nah, dan berkat puasa ya kan hati kita bersih karena dibersihkan melalui ibadah puasa. Nah, ini sekitar seminggu lagi lah. Menurut kalender itu pas 1 Maret. Ya kan? 1 Maret, 1 Ramadan. Cuma anu mendengar pengumuman pemerintah aja. Jadi malam Sabtu itu kena ruqyah, ya Allah, amun hilalnya dilihat berarti Sabtu puasa. Amun hilalnya mudik ke berapa ya? Nah, kada kelihatan. Ditinggalkannya mudik. Tapi kelihatannya ini lebih 3 derajat bang nih lah. Ya kan, amun lebih 3 derajat nih pian, insya Allah kada ada perbedaan antara beberapa golongan karena tinggi sudah. Nya biasanya ada perbedaan tuh apabila di bawah 3 derajat. Mun bagian Muhammadiyah tetap itu 1 Ramadan. Amun kita NU kada kawa karena kada kawa dilihat. Kan rumusnya 3 derajat baru bisa dilihat. Cuma alhamdulillah tahun ini pian golongan apa aja, NU, Muhammadiyah dan lain sebagainya sepakat ya kan memulai ibadah puasa pada tanggal 1 Ramadan. Nah. Nyata aja pokoknya 1 Ramadan. Ya kan? Nah, jadi puasa. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita menjelang ibadah puasa ini menyiapkan diri. Ujar Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Siapa nang merasa gembira masuk bulan suci Ramadan, harramahullahu jasadahu 'alan niran, niscaya diharamkan jasadnya masuk dalam api neraka. Nah, seminggu lagi, ayo senangkan diri kita. Ya kan? Kenapa jadi senang? Karena Ramadan itu panen pahala. Ya kalau lah, karena ibadah ini pian kita semangat lawan kadanya tuh di antaranya tergantung situasi jua, tergantung lingkungan, tergantung ya karena orang banyak menggawi, nah lalu kita rami jua, meriah, ya kan mengerjakannya. Nah itulah bulan Ramadan. Alhamdulillah bulan Ramadan tuh banyak orang beribadahan. Kan itu bukan berkat bulan Ramadan nih pian. Luar biasa. Ya ada syair nih lah, kita bersair sama lah. رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنم. رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنم. tajalla wabtasama. Ramadan tiba dan bersenyum dia, ya kan? Ramadan itu tiba dan senang, ya kan? Artinya bahagia apabila datangnya bulan suci Ramadan. Tuba lil abdi, beruntung bagi seorang hamba, idzagtanama, apabila dia menggunakan bulan Ramadan itu. Dasar bujur. Pahala berlipat ganda, dosa diampuni, dilepaskan daripada azab api neraka, itqun minan nar. Arda maulahu bimaltazama. Ridhonya Allah bagi orang yang sudah menyusun ibadah. Ya kan? Tuba lin nafsi bitaqwaha, beruntung bagi seseorang jiwa yang dia takwa di bulan Ramadan tadi. Kan disiapakan sudah di sini, ya kan? Harus senang kita. Ramadanu zamanul barakati, Ramadanu zamanul hasanati, Ramadanu majannus salawati, tasmu lin nafsi bimaulaha. Ramadanu zamanul barakati. Ramadan waktunya yang berkah. Ramadan zamanul hasanati. Ramadan waktunya kebaikan. Ramadan majallus salawati. Ramadan itu adalah bukunya atau tempatnya salawat atau salat. Tasmu lin nafsi bimaulaha, ya kan? Nah, maka menyelamatkan dia dengan takwa kepadanya. Nah, jadi luar biasa. Ramadan inilah artinya akan tiba kepada kita, maka kita siapkan Ramadan tadi supaya kita isi dengan ibadat menjadi keberkahan bagi kita. Lah. Apa lagi? Ramadanu tahurul arwahi. Ramadanu tahurul arwahi. Ramadanu zamanul afrahi. Ramadanu manarul islahi bidunyan nafsi wa ukhraha. Ramadanu yukaffiru ma farrat min khata'in nasi wa makhtalata. Ramadanu yukaffiru ma farrat min khata'in nasi wa makhtalata. Fa'asa min afwillahi ata liqulubil ummati yar'aha. Ramadanu tajalla wabtasama, tuba lil abdi idzagtanama. Ramadanu tajalla wabtasama, tuba lil abdi idzagtanama. Arda maulahu bimaltazama, tuba lin nafsi bitaqwaha. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kan ya, luar biasa Ramadan lah. Nah, jadi seminggu lagi nih, ya kan? Ayo kita siapakan, itulah bulan kita, bulan yang mulia. Beniat kita bujur-bujur, ya kan? Nabi ja sampai berdoa, "Ya Allah, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ayo sampaiakan umur ulun sampai Ramadan. Hagan apa? Mun sudah sampai itu hagan apa? Ya Allah, pasti handak beribadah, beribadat. Kan jadi ini jangan sia-siakan di Ramadan inilah, jadikan itu menjadi lah pasantren kita untuk menggembleng kita lebih takwa, lebih ibadah, lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus nang kaya itu, ya kan, berkat Ramadan ini. Ini arti Ramadan itu adalah apa ngarannya lah, pelebur. Nah, di antara arti Ramadan itu pelebur, pembakar, pembakar, pelebur dosa, pembakar kejahatan, nang karak-karak itu hilangan, jadi mencilang, jadi barasih. Nah, itu berkat Ramadan tadi. Ramadan itu pembakar, pelebur. Nah, itu di antaranya nih lah. Dan sama-sama kita siapakan, mudah-mudahan lah kita semuaan, sakeluargaan, nah, diberi taufik hidayah, istiqomah oleh Allah Ta'ala, dikuatkan iman dan takwa. Mudahan kita kawa maisi bulan Ramadan itu dengan sebaik-baiknya, dengan ibadah zahiran wa batinan. Mudah-mudahanlah ibadah kita diterima oleh Allah Ta'ala, sehingga kita dapat ridhonya, sayangnya, cintanya. Mudah-mudahan kita semuaan, ya kan, menjadi orang yang beruntung dunia akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nah, itu gin dulu lah. Mudah-mudahan kita semuaan kabul hajat dan doa. Amin, ya rabbal alamin. Wa ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Afdaluz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa baligh taqabbal wa ma qara'nahu wa ma amilnahu min anwa'il khairat fi hadzal majlis. Bifadlika wa judika wa karamika wa ihsanika wa haulika wa quwwatika qudratika hadiyatan wasilah, rahmatan nazilah wa sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimu thawaba dzalika nuhdi ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sairil anbiya wal mursalin, wa li kullil sahaba wal qaraba wat tabi'in, jami'u syuhada was salihin, jami'u ulama'il amilin wal fuqaha wal muhaddisin wa qurun mufassirin wa sadati sufiyatin muhaqqiqin. الخالقين وعلى أولياء الكون أجمعين، وثوابا مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ولأستاذنا ولأرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعمنا وعماتنا وخالنا وخالاتنا ولقراباتنا أجمعين وأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولا أرحم لا زائر ولا ذاكر له برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن الرحيم، ببركة مشايخنا، ببركة أولياء الله، ببركة أنبياء الله، وبركة رسول الله، ببركة جميع خلق الله يا الله، اجعلنا وأهل بيتنا أجمعين من عبادك الصالحين ومن العلماء العاملين ومن الأولياء المتقين ومن الأغنياء الشاكرين ومن السعداء المقبولين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من كل وصف يبعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا كريم يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jadi pengajian ulun ya kan di Ramadan ini berarti diubah menjadi subuh Sabtu berarti lah. Nah, jadi giliran ulun di sini subuh Sabtu berarti. Nah, berilaan.